Nyob zoo na. Tus lub npe hu li cas no? Tus lub npe hu cas? Ais los? Xeem Hmoob. Hmoob Vaj yog. Muaj hnub nyoog tsawg xyoo? 16 xyoo yog. 16 xyoo xwb na. Mos mos av na, koj kawm ntawv mos dab tsi os? Tsis kawm lawm tiag li. Tsis kawm ntawv no na. Zoo nkauj tshaj plaws no, yog leej twg nyiam tau raug thiab no los. Koj tus xov tooj yog li cas? Tsis nco qab yog yog. Yog tus ntxhais na, nyuam qhuav yuav muaj 16 xyoo xwb na, zoo nkauj tshaj plaws na. 98037742. Hais dua ib zaug ntxiv. 98037742. Koj li Facebook yog sau li cas? Ais Vaj los? Yog hais tias muaj tus nyiam xoom cai thiab no hu tau rau koj 24 xuab moos pom? Tau mas. Ces tsaug na, yog li ntawd na, thov kom xyoo tshiab no ntsib tus hlub hlub na. Tsaug ntau na. Nej saib na, nws yog tus ntxhais loj siab li no na, nws yog 16 xyoo xwb, nws tseem hnub nyoog me me xwb na, nws twb loj li no lawm, ntxim hlub li no na. Tsaug ntau no. Nyob zoo hluas nkauj. Koj lub npe hu cas? Nkauj Xwb, xeem Hmoob. Xeem Hmoob Vaj yog. Koj puas kawm ntawv os? Kawm kawg yog. Kawm mos dab tsi? Kawm mos 6 na. Koj muaj hnub nyoog tsawg xyoo los? 17 xyoo yog. Tus ntxhais no yog tus ntxhais zoo nkauj tshaj plaws na, hnub nyoog muaj 17 xyoo xwb, nws loj thiab ntxim hlub tshaj plaws na, nws loj li no na, loj siab li no, yog leej twg nyiam raug thiab no ces tuaj coj mus ua nyab los yeej tau ib yam na. Koj puas tau muaj tus hlub? Tsis tau muaj tus hlub yog. Yog li ntawd thov kom xyoo tshiab no ntsib tus hlub na. Yog li ntawd qhia koj tus npawb xov tooj rau hauv no, yog tias tsis tau muaj tus hlub leej twg nyiam raug no ces lawv ho hu nrog koj tham thiab. Sau ntawv rau koj. Tsis muaj yog. Yog li ntawd koj puas muaj Facebook? Ua cas npawb xov tooj tsis muaj, Facebook los tsis muaj thiab, yog ua cas mas los? Qhia koj tus Facebook yom, yog tias tsis muaj npawb xov tooj ces qhia koj tus Facebook. Nkauj Xwb yog. Ua tsaug na, yog li ntawd ua tsaug ntau na. Nws tsis muaj npawb xov tooj no tab sis nws qhia nws lub npe Facebook sau hais tias Nkauj Xwb no na, ces yog tias leej twg nyiam raug thiab no los ho mus add nws thiab ua phooj ywg rau nws thiab sau ntawv rau nws tau 24 xuab moos na. Nws tsis tau muaj tus hlub kiag li no na. Xyoo tshiab no ces yog tias muaj tus kam yuav los nws yeej kam yuav thiab no, nws hais li ntawd na. Ces ua tsaug ntau na, ua tsaug ntau, thov kom xyoo tshiab no ntsib tus hlub hlub yus na. Ua tsaug ntau. Noob ntsia pem no. Nyob zoo na, tus noob no na, nws yog ib tug neeg zoo nkauj tshaj plaws thiab na. Peb mus nrog nws tham seb nws lub npe hu li cas. Noob, koj lub npe hu cas? Nyob zoo. Maiv los? Xeem Hmoob. Xeem Hmoob Vaj yog. Koj muaj hnub nyoog tsawg xyoo lawm? 17 xyoo yog. Koj puas tseem kawm ntawv los? Kawm mos dab tsi? Mos 7 lawm yog. Yog li ntawd tas lawm lauj yog. Kawm mos 7 xyoo no lawm puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau yog. Yog li ntawd tij laug nrhiav ib tug hlub rau koj yom. Qhia koj tus npawb yog li ntawd na. Tsis muaj npawb thiab. Ua cas cov hluas nkauj no twb cov tsis muaj npawb ne? Muaj Face xwb. Ces qhia koj lub npe Facebook yom, seb sau li cas. Ib Kob Nag Vaj no yog. Yog li ntawd na ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog leej twg nyiam raug nws no ces nws tsis kam qhia nws tus npawb na, tab sis nej mus add nws hauv Facebook sau ntawv rau nws na. Nws xav tias yog hu xwb ces tsam ntsis tsis pom na, tab sis mas nej mus add nws ces nej mam li sau ntawv rau nws, xa duab rau nws saib tib si nws thiaj li na. Nws yog ib tug neeg zoo nkauj thiab ntxim hlub tshaj plaws li na, nws hais tias tsis tau muaj tus hlub no na. Ces ua tsaug ib tsoom phooj ywg sawv daws los pab saib thiab, ua tsaug no, ua tsaug. Tus noob xaus no kuj yog ib tug noob xaus loj siab thiab zoo nkauj tshaj plaws na. Nyob rau lub zos Nas Mws no tib co hluas nkauj zoo nkauj xwb na. Tiam sis mas tsis paub tias xyov muaj tus hlub los tsis muaj na, tab sis mas peb mam li sib cog mus nrog nws tham seb nws puas tau muaj tus hlub thiab los tsis tau muaj na. Nyob zoo noob, koj lub npe hu li cas? Lab los? Xeem Hmoob? Xeem Hmoob Yaj yog. Tus no na lub npe hu ua Lab xeem Hmoob Yaj na, nws yog ib tug hluas nkauj zoo nkauj thiab ntxim hlub tshaj plaws. Koj muaj hnub nyoog tsawg xyoo los noob? 14 yuav pais 15 puas yog? Nws hnub nyoog tseem me me kawg nkaus na. Nyuam qhuav 14 xyoos yuav luag pais 15 rau no xwb na nws hais na. Koj puas tau muaj tus hlub no? Tsis tau puas yog? Yog li ntawd koj puas xav tias xyoo tshiab no lawm kom yus muaj ib tug hlub li luag lwm tus thiab? Kuj xav thiab yog. Yog li ntawd tij laug nrhiav ib tug hlub rau koj yom. Ces qhia koj tus npawb xov tooj yom. Tsis siv lej xov tooj li yom, siv Fev xwb yom. Yog li ntawd qhia koj tus Fev los tias qhia koj lub npe Fev yom. Lam Sim Koj Siab yom. Nws hais li ntawd ne, nws lub npe Fev sau tias Lam Sim Koj Siab no yom, nws tsis siv npawb xov tooj no ces yog tias leej twg nyiam raug thiab no los kuj hu tau rau nws 24 xuab moos na, thiab kuj mus add nws ua phooj ywg rau nws thiab mas sau ntawv rau nws na. Ib tug noob xaus nyob rau lub zos Nas Mees no yom, nws kuj yog ib tug hluas nkauj loj siab thiab zoo nkauj tshaj plaws, nyuam qhuav muaj hnub nyoog li ntawm 14 xyoos yuav luag nce 15 xyoos xwb na. Ces ua tsaug ntau ntau no, zoo siab ntau los. Koj lub npe hu li cas? Paj Nag. Xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Yaj yom. Koj muaj hnub nyoog tsawg xyoo los? 16 xyoo yom. Koj puas tseem kawm ntawv los? Kawm yom. Puas tau muaj tus hlub? Tsis tau muaj tus hlub yom. Los koj puas kam tij laug nrhiav ib tug hlub rau koj? Los yog li ntawd ces qhia koj tus npawb xov tooj yom. Los hais dua ib zaug ntxiv. Koj puas siv Facebook? Qhia koj tus Facebook thiab yom. Nkauj Hmoob Mus Mooj Xeem Hlub. Nkauj Hmoob Mus Mooj Xeem Hlub na. Ua tsaug no, ua tsaug ntau los. Thov kom xyoo tshiab no ntsib tus hlub hlub yus na los. Ua tsaug ntau na, tus no kuj yog ib tug noob xaus zoo nkauj tshaj plaws nyob rau sab Mees Moj thiab lub zos no zos Nas Mees na. Yog leej twg nyiam raug thiab no los kuj hu rau nws tau txhua lub sij hawm 24 xuab moos na. Ces ua tsaug ntau no.